King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Kubo, Patricia Icoma, Joanne Fusuku, Apung Tina Yuzon, Judy Simeon, Manuel, Epifania, Michael, Annalisa, Marion and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Juanito, Jaime, John John, Javier, Melchor, Clarita, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody Mendoza, Benzi and Victor David, Santiago family, Narding and Teresing Bautista, Gigi Zuniga, Annette Bituin, familia nang Victor Bituin, Marilu Andreas, Paul Wadman, at Grant Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Ian and Darlene Capiral, Jennifer Kalilung, Junel Sanchez, Marina Sanchez, Jojo Magtoto, Dolor, Lodi and Heide Sanchez, Arnold, Yvette, and John Sales. Kapagnasan da ri Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Maxine Caballa, Jason Reyes, John Teddy Quizon, Rolando, Catherine Sebastian, Arlan Claire, Franz Aldrin, Niña Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emilu Digicamo, Whimsical Creamery, Virgilio and Vivian Lapira, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Dong and Leslie Manyalak, Clarita Manyalak, Marino and Nancy Manyalak, Emiliana Taruk, Kelvin Serrano, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basilides David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Virgilio Manlutak, para king kayang payapang pamaglakbe, Mitzi Simeon, Francis Ocampo, Alberto Ocampo, para king payapang pamaglakbe, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, Narding Macaspac, Adelma Marvin and Marlon Evangelista, Ligaya Dairit, Francis Gilbert and Mariposa Mahia, Roger and Rosario Gasa, Estrelita Teng. Para karing kapaldanan da ri Joseph Gozum, Grace Manabat, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cononero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gozum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Kate Villa, Richie Rivera, Orlando Colala, Nancy Furigay, Orit Ofstin, Leonelo Venceslay, Luciano Aguiluz, Janay Avisha Muriel Siason, Maria Fatima Aires, Rene de Mesa, Lawrence John Renz Perez, Estrelita Soriano, Victor Lagman, Ben Lagman, Anthony Parico, Jordana Mezzetti, Enrico Magtoto, Myla and Romel Gopez, Gigi Zuniga, Ann Pring, Jerry Hinco, Monteo family, Auring Tayag, Carmina Payawal, Joel Disas. At ding kaladua da ri Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Ligaya, Mimi, Abel Senior and Junior, Rosita, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Medala, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Antonio, Florentino, Angel, Amparo, Dominador, Rodolfo, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Doktor Bienvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Neil, Edmond, Father Alex Bautista, Vernamy, Virgilio, Nemencio, Consolacion, Lourdes, Leoncio, Joseph Joel, Carlos, Ricardo Dizon Senior, Dominador, Julieta, Celso, Dolores, Benjamin, Aurelia, Jesus, Emerenciana, Mariano, Escolastica, Virgilio Punzalan, Randy, Francisco, Fernando, Raquel, Susing Turla, Virginia, Father Demetrio Castro, Juanita, Rosia, Barcenilla, Segundo, Nieves, Tranquilino, Anastasio, Takeshi, Shikiro, Ronald, Eustaquio, Felicitas, Dolores Aspiras, Vicente, at ring kaladuang ala nang makaganaka karela. Makapagmulalat ebat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulalat ebat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. Keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, at pasalamat king Dios a Ginu tamu. Magkumpisal ku king Dios. Yagkas ta pu magnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pamibangun ning kekang Anak, ing kamatayan beit ne ing metung a bayung bie. Ing pamailasang pibatan na, binalik na ing kapanayan king metung a mikasalang yatu. Bustan mung kapilanman, e na ke asilu ning pamikasala, kapamilatan ding alang laman a pangaku a lilipas a tula. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Magbalik na kayu king Ginung kekayung Dios, o memalen ning Israel. Ing kekayung kasalanan yang pepasari king kekayung pangabagsak. Mibalik na kayu king Ginu at sabian ye keya iting panalangin. Patawaran mu sana ing sabla ming kasalanan, tanggapan mu sana ing panalangin mi, at samban da ka antimo ing pengaku mi. E na ke bitasang aligtas ning Asiria at e ra ke adepensa ring kabayung panggera. Kapilanman, e mi na sabian pa karing idulu, ikayu ring kekaming Dios. O Ginu, ika ing papakit lunus kareting ala nang bitasang alapitan, nganang sasabi ning Ginu. Ibalik ku la kaku ring taung pinili ku. Luguran ku la king mabilug kung pusu, uling e na ku mua karela. Karing memalen ning Israel, mangari kung uran king malaging gabun. Mamulaklak lang anti ring sampaga, maging matatag la yamut anti ring dutung ning Libano. Manyangga la at lumabung at maging malagu lang anti ring dutung a olibo. Maging mabanglu lang anti ring dutung a sedro ning Lebano. Minsan pa mibie-bie la lalam ning kakung lingap. Mananaman lang trigu at maging mabunga lang kalupa ra ding mulahan ubas. Mibantug la anti ing alak ning Lebano. E na na la kailangan ning Israel ding idulu. Pakibatan ku la ring panalangin da at ingatan ku la. Mangari kung dutung a malabung karela a salilungan da, king kapamilatan ku mamunga la. Mananu na sanang aintindian da ring biasa ing misulat keting libru at isikap da karing pusu ra. Matulid la ring paralan na ning Ginu at ding matulid a tau. Tutukyan da la king pamibie-bie ra, dapot mangatakid la at mangasakab kareti ring palpikasala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, ding labi ku ipasyag da ing kapurian keka. Ulitan taya pu. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Pakibat pu. Labi ku ipasyag da ing kapurian keka. Katapatan at katutuan ing kekang panenayan, katmuan me sa king kekang kabiasnan ining kakung kaisipan. Wasan mu ku at maging maputi ku, maputi pa kesa king yelu. Pakibat. Ding labi ku ipasyag da ing kapurian keka. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung Banal. Pakibat. Ding labi ku ipasyag da ing kapurian keka. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Pakibat pu. Ding labi ku ipasyag da ing kapurian keka. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Tandanan yu, tutubud da kayu antimong tupa busal ding asung gubat. Sukat kayung maging matalinu antimo ring ubingan, dapot mamulub antimo ring pati-pati. Mingat kayu, uling iyarap da kayu karing sinagoga, ikaladkad da kayu at iyarap karing gobernador, karing ari king uli ku, ban ihayag yu karela at karing pagano ing mayap a balita. Potang iyarap da kayu karing piyukuman, e yu la pigaganakan nung nanu ing kekayung sabian, o nung makananu kayu magsalita. Potang datang la ing oras a ita, miyabie kekayu nung nanung kekayung sabian. Uling ding amanung kekayung sabian e la kekayu, manibatan la king Espiritu ning kekayung Ibpa. Ya ing magsalita king kapamilatan yu. Ipanganyaya na ka ning kapatad ning kayang kapatad, makanyan mu naman ing daptan da ring tata karing karelang anak. Lumaban la ring penganak karing karelang pengari at papate da la. Pikasaman da kayu ring sablang tau king uli ku. Dapot itang manatili angga king kapupusan, miligtas ya. At potang lupigan da kayu king metung a balen, lumipat kayu king tutuking balen. Sasabian ku kekayu, e yu la akwang alaganasan king obra yu ring sablang balen ning Israel, bayu ya datang ing Anak ning Tau. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ini pung paganaka na binie na ning Ginu karing kayang alagad, e taya pu isipan na mibie ya anyang panahun da karen mung alagad ketang sitwasyun da. Ali pu. Ining paganaka ngeni, tutu ya anggang ngeni. Babie ne kekatamu ning Ginu, at ali mu karing inaus na, babie ne kekatamu, itamung bininyagan at meyaus king lagyu na. At ing kamatutuanan, babie ne ini karing e gana-ganang tau. Mesambit mu na sinabi na karing kayang alagad, pero anti neng sasabian paganaka ya karing e gana-ganang tau. Nandin pung babasan ke, sabi ku nung ibaldug taya ngeni, keng lengguahe tamu, keng sitwasyun tamu, siguru paganaka na ning Ginu, e ko makaing mag-post keng Facebook. Pota i-bash da kayu. Pota nanu la, nanu la sabian kekayu. Pota pikarine da kayu. Pota makulung kayu. Pota demanda da kayu. Papalyaring ita ing amanuan na ning Ginu. Atandanan ke pu i Sharon Cuneta. Ating mig-post, "I-rape ke ing anak mu," ngana. Natural, indu ya, mimua ya. Pekibatan ne itang mig-post makanyan. Anggang mialiwang pamag-post, anggang penyirada ne, nanu la ngan sinabi kaya, nanu la ngan kaya. I metung pang artista, i lagyu, i Angel Locsin. Nanu la ngan sasabian kaya, kesyo metaba ya, kesyo magpaimportante ya, kesyo mamulitiku ya, kesyo. O anggang e ka mag-post ngeni, nanu la ngan sabian ding aliwang tau kekatamu e. So, nang sasabian na ning Ginu, pota pung ating mag-bash kekatamu, potang ating magsalita laban kekatamu, e yu pu makaing papansinan. Kulang la keng pansin deta. At istung pinsinan yu la, matula la. So, nang gawan, ngana ning Ginu, pagpag mu ing sinabi da, inugse da keng balikat mu, at sumulung ka, nanu man dapat mung gawan. E yu pu makaing papansinan. E gana-ganang mipo-post keng Facebook tutu. E gana-ganang masasabi keng Facebook tutu. So, e naman kailangan e gana-gana pakiabaran mu, e naman kailangan e gana-gana pansinan mu, e naman dapat e gana-gana miapektuan ka. Nang sabi ning Ginu, well, istung atin lang inugse keka, istung atin lang sinabi keka, pagpag mu. And then, sumulung ka king bie, gawan mu ing dapat mung gawan. Tutu pu ini, aliwa mu itamu ing mamroblema. Aliwa mu reng inaus na ning Ginu. Aliwa mu itamu Katoliko, e gana-ganang tau mamroblema. Daralan makanini, daralan kasakitan, e gana-gana, e gana-gana. At istung makanyan, mapalyaring misakab ka, okay mu, talakad kang pasibayu, kaybat sumulung ka king bie. Mapalyaring mipasiklod ka, okay mu, talakad kang pasibayu, pagpag mu nanu man inugse da keka, and then sumulung ka king bie. Keng makanyan a paralan, ngana ning Ginu, uli na ning kekayung kapibabatan. Bale, ing buri sabian ning kapibabatan. Uli na ning kekayung kapibabatan, miligtas kayu. Potang agyu tamung e na siseryosan ing nanu man iugse da keka. Potang agyu mung kalyan nanu man bubuga da keka. Potang agyu mung tatalakad, maski nanung negative malilyari keka. Ita pu ing kapibabatan. Pagpag mu, kaybat sumulung ka. Amen? Amen. Atin ku pung atandanan metung kuwentu. Minsan ating metung ortelano, atin yang sese kambing. Ining kambing, basta kaybat nang mengan dikut, mumuli ya keta kaya. Minsan bengi e minuli ing kambing. Penintunan ne, e ne akit. So, ay, siguru melili ya. O kaya kinua da ne ring miinuman, e, bahala na la sa, ngana. So, minuli ya para painawa ya. Oneng kalub na bale, balamu dimdam ne ing kambing na. Me, me, me. Pekiramdaman ne keng katahimikan, ba? Ing kambing na kikiak ya. So, ing gewa na, penintu ne, tikyan ne nukarin ya manibatan itang suwala ning kambing na, at ikit ne, menabu ya keng malalam a dating talaga ining kambing. At kikiak ya, e ya miyukyat. Bengi na ita, ala yang ayaus ining ortelano, ala yang lubid para igutan ne, ala yang eran para kuanan ne ing kambing, malulunus ya, kikiak ya ing kambing. So, migdesisyon ya ing ortelano, iburul na neng mabie ing kambing kesa king daramdaman ne ing kikiak buung bengi. Ba neng manahimik, tutal, tinggap na nang mewala ya, so, ilibing na neng mabie. So, ing gewa na, kinanua yang pala, at megumpisa yang kinanuang gabun, itsa ne keng kambing. Kuma yang pala, itsa ne keng kambing. Ba neng mitambunan ing kambing, e ne ke. Kuma yang pala, itsa ne keng kambing. Mete ing kambing? Ali ya. Ing gagawa na pala ning kambing, istung miyugse kaya ing gabun, gawa na, pagpag na mu. Kaybat da mu saka na. Miyatsa na ne naman balas ining ortelanong makibandi kaya, pagpag na, kaybat da mu saka na. Anggang yang mitas neng mitas ing talaga, at linundag ya ing kambing. Ita ing pagganakan na ning Ginu. I-bash da kayu, magsalita lang matsura kekayu, ugse la nanuman balas kekayu. Pagpag yu mu, tsaka yu damusakan. Palmuran na ka ning asawa mu, pagpag mu mu, tsaka me damusakan. Ay, ali, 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 ita makaingaman, e pu makaingaman wan ku. Tang, ya, nanu man sabian da? Agyu tang king kapibabatan, and then mangadi, and then sumulung, nanu man dapat tang gawan. Amen? Amen. Tahimik tala pu ngening idaun king Dios deng intensyon tamu, reng panalangin tamu, reng taung mebanggit nandin karing intensyon, pati na pu reng intensyon da ring kekatamung manalbe, ring taung manyawad karing kekatamung panalangin, ding taung mangailangan karing kekatamung panalangin. Para pu karing mag-obra na ning ABS-CBN, para karing anggang madadamusak, para karing anggang makakalinuan ngening COVID, para king parokya tamu na magsadya para king daratang a novena tamu, para king kafiestan, para karing mialiwang organisasyun, para karing mialiwang barangay, para karing familia tamu. At para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Paul ampo i Alma Gozum, Richard at Marites Alipio, Mr. and Mrs. Roy Sahagun, Narding and Fel Makaspak. At makanyan mu naman pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Marcos Calma, Michael Henson, Alma Gozum, John Luciano Gaza, Luis Ann Soriano, Kane Vitug, Juanita Lopez, Criza Jade Dumaun, Richard Alipio, ampo i Rainer Alipio. Para karela ngan, tahimik talang ganakan king Dios. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu kami, saupan mu kami at dagdagan ing kekaming kapibabatan, ing kekaming pasensya, ing kekaming pangaamulub, ing kekaming kababan, saupan mu kaming misadsad, libutad da ring mialiwang kagutkutan, daralanan ning bie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang balayan, saupan na ke sanang sumulung king kapibabatan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti king karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Aming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipa atyu pa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamu ngan mayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauling ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Bigyan ta keka ba ning gera, masanting a balita, masanting a balita, yang penalala. Ditak mu pung kababaluan, ausan ko pu reng religious organizations keng Domingo, kaybat na ning misang alas 6, atin tamu pung importanteng meeting. Kayabe la pu ring mapilan karing officers da ring Barangay Pastoral Council. So, mengari ya pung General Assembly ini, pisabian tamu ing daratang a novena ngening malapit nang fiesta tamu. So, reng bayung officers da ring religious organizations, pati na ring bayung Barangay Pastoral Council, atin tamu pung meeting alas 7 keng Domingo, kaybat na ning misang alas 6. Ing novena tamu pu para fiesta, magumpisa neng July 15, Miyerkules, alas 5:30 ning gatpanapun. Kanita ne pu magumpisa ing bayu tamung schedule, deng misang gatpanapun pati Sabadu ampong Domingo, alas 5:30 na la, 5:30 in the afternoon. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Nung bilangan ye pu siguru, akit ye, sobrang metung aldo, 10 yang aldo ing novena. Ali pu, siyam ya pa rin pung aldo ing novena, e ke pekibilang itang 24, bisperas ne pu ita. Magulu tana kanita, so e ku ne binilang anting novena. Ing novena magumpisa ya pung 15 ning Hulyo. At paganaka pu, e ku pu buring malyari kekatamu itang milyari king Apalit. Kaybat na ning fiesta, mika-COVID la ngan. So, paganaka pu karing kamag-anak na mamisita, ring kakaluguran bisang makipamiesta, bawal pa mu. Maski pu reng paring mangutang kanaku magfiesta ka, sabian ku pu karela, ali ku, bawal kong pupunta. Anya ala ta pung akung birang pari, binawal ku la. So, ita pu, pakikai pu, pwedeng itamu pa mu pung mag-celebrate ngening banua iti. Okay? Dakal pung salamat. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Ma-finalize ne pu itang program bukas, pandinan da kong kopya keng Domingo pu, ketang programa tamu. At para pu karing sabla tamung intention, manalangin tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.